יעצט האלט מען דא דף קי עמוד א' די משנה. הזורק און זעמיר ווייטער אין די נושא פון מעלה זיין בחוץ, און טון עבודות בחוץ איז מחייב אויף דעם כרת במזיד בשוגג החטאת, איז הזורק מקצת דם בחוץ. איינער וואס שפריצט מקצת דם בחוץ, חייב. יעצט בעצם, אונז, די גמרא גייט שוין זאגן אזוי, יעצט אלע קרבנות, איין מתנה איז מכפר, אלע אלע קרבנות. די איינציגסטע קרבנות וואס איז מעכב יעדע מתנה, יעצט אונז ווייסן מיר, מ'זאגט יעדן טאג אין איין זאגן, ס'איז דא קרבנות מ'געבט מתנה אחת, ס'איז דא קרבנות מ'געבט שתי מתנות שהן ארבע, ס'איז דא קרבנות מ'געבט ארבע מתנות שהן ארבע קרנות. און די אלע די הלכה איז, אן א פרק בית שמאי האט מען געזען, אז מתנה אחת איין מתנה איז איז מכפר די גאנצע מעשה. so דאס איז פשוט, דאס איז לכולי עלמא. אבער די חידוש דא אין די משנה איז אז אפילו ר' אליעזר וואס האט געזאגט ביז יעצט אז א האלבע א מתיר איז נישט איז מען נישט חייב אויף דעם ביז מען ברענגט די גאנצע מתיר, וועגן דעם דארף מען ברענגען די קומץ מיט די לבונה, וועגן דעם דארף מען ברענגען ביידע בזיכין, וועגן דעם איז any עבודה וואס ער פעלט פון דעם איז לויט ר' אליעזר נישט. דא איז ר' אליעזר מודה אפילו אן החטאת הפנימי וואס אלע וואס מתנה אחת מעוכבת אז יעדע זיבן הזאות אלעס איז מעכב, ער איז מודה אז ווען ס'קומט צו דם איז איין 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 מתנה איז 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 מחייב אויף. דאס איז א דאס איז אפילו ר' לעזער. די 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 וואס כ'האב דא געזאגט איז אזוי אז די שטייט הזורק מקצת דם בחוץ איז חייב רעדט אפילו פון א חטאת הפנימי וואס א יעדער איינציגסטע הזאה מעכב און אפילו לויט ר' לעזער וואס האלט אז א חצי מתיר איז מען נישט חייב אויף דא איז ער מודה יא. דאס איז די חידוש פון די הלכה אין די משנה. ר' לעזער אומר אף המנסך מי החג בחג בחוץ חייב. אויב מים יא, איז דאך דא מים, נסך המים אין סוכות. איז סוכות ווען איינער איז מנסך מי החג אויף חג איז ער חייב. רבי נחמיה אומר, שיורי הדם שהקריבו בחוץ חייב. דאס איז אינטערעסאנטע הלכה. די פשטות ווי מען לערנט יעצט מיינט אז אפילו די שיורי הדם, דאס מיינט אז א חטאת לאמיר זאגן, שתיים מתנות שהן ארבע. שתיים, I'm sorry, ארבע מתנות שהן ארבע קרנות. וואס טוט מען נאכדעם? שיורי הדם ישפך את הדרומי. יא, so די שיורי הדם איז איז אבער ס'איז נישט מעכב, אם לא נתן לא יעכב, right? יעצט אפילו הכי, זאגט ר' נחמיה, אז די שיורי הדם, דו האסט געמאכט ארבע מתנות ארבע קרנות אויף די חטאת אינעווענדיג, און יעצט ביסטו געקומען און האסט געגאסן די שיורי הדם בחוץ, ביסטו חייב אויף דעם. אמר רבא, און מודה ר' אלעזר, אז דער ר' אלעזר, און יעצט גייט זיך אויסשטעלן א מפרע אז אלעס איז געווען ר' אלעזר, עס איז נישט געווען ר' אליעזר בן הורקנוס, עס איז געווען ר' אלעזר, ר' אלעזר בן פדת, איז די שיטה אין די משניות מ'האט געזען ביז יעצט אז מ'איז נישט חייב, יא מיש צוריק צו די משנה פריער, רבי אליעזר פוטר עד שיקריב את כולן, אז נישט נאר א כזית, דארף זיין עד שיקריב את כולן, דאס איז געווען רבי אלעזר, ס'איז נישט געווען רבי אליעזר, ס'איז געווען רבי אלעזר. איז רבי אלעזר, אפילו רבי אלעזר האלט אז אינו חייב עד שיקריב את כולן, א חצי מתיר איז נישט גענוג לחייב בחוץ, וועגן דעם לאמיר זאגן ס'איז דא א קומץ וואס איז נישט חייב אויף א כזית פון די קומץ, דו דארפסט ברענגען די גאנצע קומץ, אויב איז דא שני בזיכי לבונה אויף די אויף די לחם הפנים דארפסטו ברענגען ביידע, איז געווען א מחלוקת די חכמים רבי אליעזר consistently דורכאויס די גאנצע פרק, אויב איינער איז מקטיר עפעס בחוץ און איז ער חייב. איז עס דווקא די גאנצע מתיר, די גאנצע קומץ, ביידע בזיכי לבונה, די קומץ מיט די לבונה, אזוי האט אזוי האט רבי אליעזר געהאלטן, רבי אלעזר I'm sorry, אזוי האט רבי אלעזר געהאלטן, חכמים האבן געהאלטן ניין, any כזית פון א מתיר איז שוין חייב בחוץ. זאגט די גמרא, מודה רבי אלעזר בדמים, אז ביי דמים איז אנדערש, דתניא רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, במקום שפסק הוא מתחיל. פארוואס? ווייל ס'דא אמאל וואס מקצת דמים, אפילו ביי די דמים הפנימיים, איז אויכעט מתיר. פארוואס? אויב ס'איז אויב ס'איז אויסגעגאסן געווארן לאמיר זאגן די די דם פון די שעיר להשם, לאמיר רעדן פון די פר אנשטאט די שעיר להשם, שעיר להשם איז complicated, לאמיר רעדן פון די פר, אז ס'איז די פר, אונז האמיר דאך געשמועסט א מינוט צוריק אז מתנה אחת מעוכבת, איז וואס האט מען געמאכט האלב פון די מתנות און ס'האט זיך אויסגעגאסן די בלוט, אדער ס'איז טמא געווארן, וואס טוט מען יעצט? ברענגט מען א נייע פר און מ'מאכט ווייטער מתנות. זאגט. זאגט די גמרא אז לכולי עלמא ממקום שמפסיק שם הוא מתחיל, קומט אויס אז ס'קען זיין א מציאות אז דו האסט געברענגט א פר פאר איין פאר איין מתנה, איז אויב אפילו בעצם אוודאי איז מתנה אחת מעוכבת און ר' אלעזר האלט דאך consistently דורכאויס די גאנצע פרק אז אויף א האלבע מתיר איז מען נישט חייב בחוץ, אבער דא איז נישט קיין האלבע מתיר, ס'איז דא א וועלט אין ווי די איין מתנה וואס דו האסט דא געגעבן איז מעכב. און איז מתיר, פארוואס? אויב ס'האט זיך אויסגעגאסן א אנדערע פר איז איבערגעבליבן נאר די איין מתנה, און ממילא איז וועט מען זיין חייב בחוץ. פיין. אמר ר' נחמיה, אמר רבי יוחנן I'm sorry, משום ר' מנחם יודפאה, אז ר' אלעזר, משום רבי עקיבא רבי אמרה. רבי אלעזר רעדט דא בשיטת רבי עקיבא רבו. פון דא ווייסטו אז רבי אלעזר בן פדת איז נישט רבי אליעזר בן הורקנוס. פארוואס? ווייל רבי אליעזר בן הורקנוס איז געווען דער רבי פון רבי עקיבא. און רבי אלעזר איז א תלמיד פון רבי עקיבא. so ווייסטו שוין דא יעצט למפרע אז די גאנצע שמועס ביז יעצט האט מען געהאט די wrong גירסא. על כל פנים איז רבי אלעזר רבי אלעזר בשיטת רבי עקיבא. אז וואס? again, וועלכע רב, וועלכע רב, וועלכע רבי אלעזר? רבי אלעזר וואס זאגט דא אין די משנה אז המנסך מי החג בחג חייב, בחוץ חייב. אז מי החג בחג. okay. וואס איז דאס מי החג בחג? ניסוך המים אויף סוכות איז מען חייב בחוץ. okay. זאגט די גמרא אז עס גייט בשיטת רבי עקיבא, פארוואס? דאמר ניסוך המים מדאורייתא, דתניא רבי עקיבא אומר, ונסכיה, בשני נסיכים הכתוב מדבר, אחד ניסוך המים ואחד ניסוך היין. אז פשט אזוי, כדי צו קענען מחייב זיין איינעם כרת, אויב ער טוט עבודה בחוץ דארף דאס זיין עבודה וואס איז מחייב מן התורה. ניסוך המים שטייט דאך נישט קיין עיקש בפירוש אין די תורה, און עס מוז זיין אז אלץ ווי רבי עקיבא וואס לערנט עס אין נסכיה, און נסכיה זאגט אז סוכות איז דא צוויי מיני נסכים, איז דא ניסוך המים און ניסוך היין, שטייט ניסוך המים מן התורה, אויב שטייט ניסוך המים מן התורה אויף דעם קען מען זיין חייב אויב מען טוט עס בחוץ. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, נו, איז אי מה להלן שלושה לוגין אף כאן שלושה לוגין, אויב, פשט אזוי, אויב ונסכיה מיינט אז די וועג, די פלאץ אין די תורה ווי ס'שטייט ניסוך המים איז ונסכיה, אז ס'איז דא צוויי ניסוכים, קומט אויס מ'איז מקיש, די פסוק איז מקיש אין די עצם התהוות פון ניסוך המים, ניסוך המים קומט אלס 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 א ברודער אלס א twin פון ניסוך היין, איז אויב אזוי איז ניסוך המים דארף mirror ן ניסוך היין, אויב אזוי וואלט די הלכה געדארפט זיין אי מה להלן שלושה לוגין אף כאן שלושה לוגין, איז מען נאר חייב ניסוך המים אויב ס'איז שלושה לוגין אזוי ווי ניסוך היין, ניסוך היין איז שלושה לוגין, איז אויב ונסכיה איז די פסוק איז מקיש איינער צום צווייטן, איז ניסוך המים וואלט מען נאר געדארפט זיין חייב אויף סוכות אויב מ'מאכט שלושה לוגין. און למעשה וואו ר' אלעזר מי החג קאמר? ר' אלעזר זאגט אז מען גיסט מי החג, ער זאגט נישט וויפיל, ס'משמע האסט א קריגל פון שלושה לוגין, איך גיס א האלבע לוג, זאגט ר' אלעזר אין די משנה, ווייל אויב נישט וואלט ר' אלעזר געדארפט זאגן אז המנסך שלושה לוגין מי בחג איז חייב, און מיט דעם אז ער זאגט המנסך מי החג, מי החג מיינט any מי החג, אויב אזוי איז איז נישט משמע אז ר' אלעזר קומט פון דער פסוק. נאך א קשיא. אויב אזוי נישט, לערנט עס נישט פון דער פסוק, אויב לערנט נישט פון דער פסוק איז נישט מן התורה, אויב לערנט נישט מן התורה איז נישט חייב. איז די גמרא אי מעלה, נאך א קשיא, אי מה להלן בשאר ימות השנה, ונסכיה איז מקיש די יין צו די מים. און אויב אזוי, אזוי ווי יין איז נוהג בכל השנה, אויב די מקור פון מים איז די זעלבע די מקור פון יין, וואלט מען געדארפט זיין אף כאן בשאר ימות השנה ורבי אלעזר בחג קאמר. גמרא ניין. אישתמיצי, ר' מנחם ידפוה האט נישט גוט געלערנט, ער לערנט נישט פון די פסוק, לעולם די מקור איז נישט פון די פסוק. די מקור איז נישט פון די פסוק. ווייל ווען די מקור וואלט ווען געווען פון די פסוק וואלט איך מקיש געווען מים צו יין און וואלט געווען וויין און וואלט געווען חייב נאר אויף שלושה לוגין און מען וואלט געווען חייב נאר א גאנץ יאר אויכעט. אבער אויב די מקור, אויב די מקור איז ונסכיה אז. גערעכט, אבער ס'שטייט אלס א היקש צו צו צו. גערעכט, אבער די היקש איז צוגעשטעלט צו דעם, איך שטעל עס צו צו יין, די יין, איין מינוט, איך פרעג דיך, אויב די יין, ס'איז א בחינה פון אזא דיו כמעט, לבא מן הדין איז כנידון, אויב די אויב די וועג וויאזוי איך ווייס דא א מציאות פון מים איז דורך ונסכיה, איז אויב אזוי, אזוי ווי די יין איז מחייב כל ימות השנה, איז די מים וועט אויך זיין חייב כל ימות השנה. איז אין הכי נמי, איין מינוט, נאכאמאל. יא איך זע, ניין. איין מינוט, גיב מיך א second. ניין, קוק, תוס' פרעגט בעצם, תוס' זאגט אז ס'איז א funny קשיא שוין. ניין, ס'איז פשוט אז ס'איז נישטא קיין מי החג, נישטא קיין ניסוך המים א גאנץ יאר. וואס? וויין איז זיכער דא, sure, יעדע קרבן. יעדע קרבן ציבור, יעדע נסכים, יא, נסכים איז א חלק פון די קרבנות. איז, זאגט די גמרא, נישט מיט זיי. ער האט פארגעסן דער רבי, ווער איז ער מנחם ידפוה? הא דאמר רב אסי, דאמר רב אסי אמר רבי יוחנן משום רבי נחוניא איש ברכת בית חוזן. עשר נטיעות ערבה ונסך המים הלכה למשה מסיני. ס'איז הלכה למשה מסיני, הלכה למשה מסיני איז אויך א דאורייתא כאילו. איז ס'איז על כל פנים זיכער גענוג אז מ'איז חייב אויף דעם א כרת. איז וועגן דעם נסך המים איז א הלכה למשה מסיני, ס'האט גארנישט מיט די פסוק אין צרכיה. און וועגן דעם איז מען חייב נסך המים, טאקע לאו דווקא שלושה לוגין, און נאר אויף חג, whatever. יעצט וועט מען שוין זען וועגן די מים. איז אזוי, לאמיר זען, beautiful. איז וועגן דעם מוז מען נישט זאגן אז ער לערנט איז פון נצחהו, ער לערנט פון הלכה למשה מסיני. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן. יא. תנו רבנן. המנסך, אויב ס'איז א דרבנן וואלט נישט געווען חייב בחוץ. הלכה למשה מסיני איז נישט קיין דרבנן. הלכה למשה מסיני איז ממש מן התורה, ס'איז נישט בגדר, ס'איז ס'הייסט ממש מן התורה, וועגן דעם איז עס אבער עס קומט נישט פון די פסוק פון נסכי יין, און וועגן דעם איז עס נישט subject צו יענע terms and conditions. תנו רבנן, המנסך שלושה לוגין מים בחג, בחוץ, חייב. okay. פיין. רבי אלעזר אומר, אם מלאן לשם חג חייב. מען דארף עס אנפילן לשם חג. מאי בינייהו? וואס ליגט דא אונטער די מחלוקת? so אונז גיימיר דא האבן אפאר שיטות און מ'גייט דא דארפן אויסרעדן אסאך. איז אזוי, ס'איז דא דא מחלוקת לויט די תנא קמא, שלושה לוגין מים בחג חייב, רבי אלעזר אומר דארף זיין מלאן לשם חג. מאי בינייהו? אמר רב נחמן בר יצחק ביש שיעור במים קמיפלגי. okay, וואס מיינט יש שיעור במים? איז אזוי, אויב די שאלה איז אזוי, די שיעור פון שלושה לוגין מים, so בעצם איז אינטערעסאנטע מחלוקת. מחלוקת איז אזוי, די די שיעור איז געווען שלושה לוגין, דאס איז די שיעור נסך המים. יעצט, די שאלה דא איז, אז די תנא קמא זאגט אז מנסך שלושה לוגין מים בחג איז חייב. okay, שלושה לוגין. יעצט, אין די כלי שרת, לאמיר זאגן האט ער אנגעפילט זעקס לוג. פון די זעקס לוג האט ער געגאסן דריי לוג, האט ער איז אויב אזוי האט ער געטון אן עבודה, איז אויב אזוי איז ער חייב, אזוי האלט די תנא קמא. רבי אלעזר זאגט ניין, רבי אלעזר זאגט היות די שיעור איז, היות די די מחלוקת איז, וואס איז אויב איך וויל גיסן אין די בית המקדש די ריכטיגע עבודה, פיר לוג, איך קען גיסן פיר לוג אדער נישט? איך האב מקדש געווען פיר לוג אין א כלי שרת, איך קען גיסן פיר לוג? די שיעור איז דריי. אה, איז דאס מחלוקת. און די מחלוקת דא איז אזוי, די תנא קמא האלט, אויב דו האסט די דריי, אויב דו האסט געמאכט ווייניגער ווי דריי שיעור איז גארנישט. אבער אויב דו האסט געמאכט דריי, איז אויב דו האסט געמאכט דריי קענסטו מאכן פיר, ס'באדערט מיך נישט. און ממילא איז די גאנצע פיר למצוה, לכאורה. און די רבי שמעון ה, רבי אלעזר האלט אז ס'ארבעט נישט אזוי. די תורה זאגט דריי לוג, אויב דו האסט געמאכט פיר לוג איז גארנישט קדוש. ווייל ווייל די די וואס איז קדוש איז די שיעור. די שיעור וואס די תורה האט דיך געהייסן. אויב דו האסט געמאכט מער, על כרחך טוסטו א אנדערע ביזנעס דא. כלי שרת איז נאר מקדש הראוי לו. און אויב דו האסט געמאכט פיר לוג, פיר לוג איז נישט ראוי פאר נסך המים, איז אויב אזוי איז גארנישט קדוש. און רבי אלעזר איז דאס ביש שיעור במים קמיפלגי. ווי ליגט עס אין די ווארט אם מלאן לשם חג? ווייל אם מלאן לשם חג, אויב ס'איז געווען אנגעפילט אין די measurement וואס פאסט פאר די מצוות החג, איז דעמאלטס די כלי שרת מקדש די מים. אויב נישט, פשט אויב דו האסט געלייגט פיר, איז דעמאלטס איז נישט מלאן לשם חג. אזוי דארפסטו אריינלערנען. קיצור. זיי האבן דא דריי מהלכים, ווייל יעדע איינס איז, פיין, דאס איז וואס איך גיי דא זאגן. okay, זאגט רשי, ואי שמילאן לשם חג כדרך מליאן, דהיינו שלושה לוגין, ותו לא. אבל אי הוה טפי, זאגט רשי, לא קדשינהו כלי דלא חזי ליה, יש שיעור למים. פיין. איז דאס די מחלוקת. די מחלוקת איז, יש שיעור למים. די אמת איז, לכאורה לויט די תנא קמא איז אויך נאר קדוש דריי לוג. קען זיין. נאר ער האלט, אפילו אויב דו האסט געמאכט פיר לוג, איז בכלל מאתים מנה, דריי איז איז קדוש, מילא אויב דו האסט געגאסן דריי לוג, האסטו געגאסן אין נסך המים. ווייל ער האלט איין שיעור, איין שיעור במים. דאס מיינט אז די שיעור איז נישט מעכב אין די קדושה פון די מים. okay. דאס איז די ערשטע מהלך. רב פפא אמר, בקרבן נסכים במדבר פליגי. so דאס וועט מען זען אביסל מער באריכות אין נאך אפאר שורות, אבער די שאלה דא איז אזוי, קוק אריין אין די זייט, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם כי תבואו אל ארץ מושבותיכם אשר אני נותן לכם, זאלט עטס ברענגען נסכים. okay? so נסכים שטייט אז מען ברענגט ווען מען קומט אריין אין ארץ ישראל. איז אזוי, די שאלה איז האט מען געברענגט נסכים אין די מדבר אדער נישט? יעצט, דער פסוק איז משמע נישט, נאר ווען דו קומסט קיין ארץ ישראל. so, לויט דער פסוק, אויב איך האלט, אויב איך גיי לערנען די פסוק כפשוטו, אז נסכים איז נאר דא ווען מען קומט אריין, און מען האט קיינמאל נישט געברענגט נסכים אין מדבר, איז אויב אזוי איז איז יעצט ווען מ'קומט אריין ארץ ישראל זאל מען ברענגען נסכים. okay, דעמאלטס, איין מינוט, קען מיך זען. איין מינוט. אויב איך האלט ס'איז נישט געווען נסכים במדבר. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, לאמיר זען. בקרבי נסכים במדבר. איז אזוי, אויב דו האלטסט ס'איז נישט געווען נסכים במדבר, איז דעמאלטס די פסוק כי תבואו אל ארץ מושבותיכם זאל מען ברענגען נסכים, רעדט אז מ'זאל ברענגען נסכים אין ארץ ישראל. okay, beautiful. זייער שיין. און וואס וועט אויסקומען איז, אז מען רעדט פון אז דו האסט נישט קיין רעכט בעצם, דו האסט אייביג limit ן די חידוש. און די הלכה גייט זיין אז מ'זאל ברענגען נסכים אין ארץ ישראל. און ווי ברענגט מען נסכים? מען ברענגט נסכים אין די במה גדולה, אין די אין די אין די central קרבנות ציבור. יא, פיין. אדער אין די במה גדולה אין די בית המקדש. מה שאין כן, אויב דו האלטסט אז מ'האט געברענגט נסכים אין די מדבר anyway, איז וואס קומט ער מיך זאגן יעצט אז מ'זאל ברענגען נסכים אין ארץ ישראל? מ'האט דאך שוין געברענגט נסכים. על כרחך קומט ער זאגן אז פשט אין די מדבר איז נישט געווען קיין במות, מדבר איז נאר געווען די משכן. יעצט ווען מ'קומט אריין אין ארץ ישראל גייט ווערן א היתר הבמות. איז מען מחדש די הלכה אז ביז יעצט איז נאר געווען נסכים אין די במה גדולה, יעצט ווען עטס מאכט במות זאלט עטס ברענגען נסכים אין ענקער במה קטנה אויכעט. יעצט אין א במה קטנה איז נישטא קיין כלי שרת. שטימט? beautiful. איז אויב אזוי קומט אויס אז די פסוק זאגט אז ס'איז דא נסכים אן כלי שרת. יא? פיין. איז די מחלוקת אויב קרבו נסכים במדבר אדער לא קרבו נסכים במדבר גייען מולד זיין א נייע מחלוקת צו ס'איז געווען נסכים בבמה קטנה אדער נישט. און די נפקא מינה גייט זיין אויב ס'איז דא א קאנצעפט פון פון מים אן א כלי שרת. איין מינוט, פון קידוש מים אן א כלי שרת. יעצט, אויב דו גייסט האלטן אז קרבו נסכים במדבר, ממילא איז דא בבמת יחיד איז דא נסכים, ממילא איז דא נסכים אן א כלי שרת, ממילא יעצט ווען דו האסט געמאכט, אויב דו האסט יעצט געמאכט שלושה לוגין מים ביי דיך אינדערהיים לשם חג, אן א כלי שרת, איז דער מאן דאמר וועט האלטן אז דו ביסט חייב. ווייל דו דארפסט נישט האבן קיין כלי שרת מקדש זיין נסכים, ווייל ס'איז דא א מושג, אפילו היינט איז דא א איסור הבמות, אבער ס'איז דא א מושג פון נסכים בכלי הדיוט. ניין, קען זיין די שיעור פון דריי וועט זיין anyway. ווייל ס'דארף זיין די שיעור, נאכאמאל, ס'דארף זיין די שיעור. אבער די שאלה איז, איז אזוי, לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. רב פפא אמר ניין, בקרבו נסכים במדבר פליגי. איז לכולי עלמא יש שיעור למים. און ווייניגער ווי דריי לוגין אדער מער ווי דריי לוגין האט נישט קיין דין פון ניסוך המים. אבער די שאלה דא איז אויב ס'דארף קדושת כלי. אויב דו האלטסט לא קרבו נסכים במדבר, איז דעמאלטס כי תבואו אל ארץ נסכים קומט מיינען אז ס'זאל זיין נסכים אין די במה גדולה אין ארץ ישראל, איז נישט דא קיין נסכים בבמת יחיד, איז נישט דא קיין נסכים אן קיין כלי שרת, און ממילא ווען דו אינדערהיים דו מאכסט דריי לוגין אין דיין pitcher אינדערהיים לשם חג, איז די הלכה איז אז ס'איז גארנישט מיט נישט הבל הבלים, און ממילא דו גיסט דאס אין דיין backyard האסטו גארנישט געטוען. מה שאין כן אויב דו האלטסט אז קרבו נסכים במדבר, קומט אויס אז די פסוק קומט דיך יעצט זאגן אז כי תבואו אל ארץ נסכים זאל במת יחיד אויכעט אן קיין כלי שרת, קומט אויס אז ווען דו האסט יעצט גענומען דיין pitcher און דו האסט געמאכט שלושה לוגין מים האסטו יעצט געטון אן עבודה. ס'איז א legitimate עבודה וואס איז אסור צו טון. איז אויב אזוי ביסטו חייב אויף דעם. רב הונא אמר. בלמיידן ניסוך המים און ניסוך היין פליגי. ניין. כולי עלמא מודה אז יא. קרבו נסכים במדבר. און ממילא במה קטנה. און ממילא דארף מען נישט האבן קיין כלי שרת. okay. אבער, okay, וואס איז די מחלוקת? אז ביי ניסוך היין, ניסוך היין איז די הלכה אז מ'איז חייב אפילו אן קדושת כלי. ניסוך היין, אויב איינער גיסט וויין לשם השם אין זיין backyard, שלושה לוגין יין, אפילו אן א קדושת כלי, איז ער חייב. די שאלה דא איז, צי מ'לערנט די דין מים פון יין אדער נישט. פיין. תנו רבנן. המנסך שלושה לוגין יין בחוץ חייב, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, והוא שקידשן בכלי. אה, די מחלוקת אונז האבן יעצט געזען. די אליבא דרב הונא. מאי בינייהו? אמר רב אדא בר יצחק, וואס וואס איז די וואס איז די שאלה דא? again, דא רעדט מען ביי די ביי די שלושה לוגין יין. שלושה לוגין יין איז חייב בחוץ, רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט אז שלושה לוגין יין איז נישט חייב בחוץ נאר אויב עס איז געווען אין א כלי שרת. אויב דו נעמסט א כלי, אויב דו האסט מקדש געווען די יין אין א כלי שרת און נאכדעם גיסט בחוץ נאכדעם ביסטו חייב. אבער אויב דו נעמסט א גרויסע קדם bottle און דו גיסט עס, דאס וועסטו נישט זיין חייב. וואס איז די מחלוקת דא? בריצי מידות איכא בינייהו. פשט איז אזוי, די גמרא פארשטייט יעצט אז לכולי עלמא דארף מען האבן א כלי שרת. אפילו די תנא קמא האלט אויך מען דארף א כלי שרת. נו אויב אזוי וואס איז די נפקא מינה? די נפקא מינה איז, די גיסט עס אין די וויין. און דא הויפנט זיך אויף אביסל אויף די top, הייסט דאס אז ס'איז אין די כלי שרת אדער נישט? איז דער כלי שרת מקדש די ביסל, די האלבע מילימעטער וואס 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 איז העכער דעם אדער נישט? לויט די תנא לויט די תנא קמא יא, ער איז דאך לכאורה נישט אין די כלי. אבער ס'קען זיין דו קענסט אנקוקן ווי ס'איז יא, right? ווייל ס'זיצט אויף די כלי. איז דאס איז די מחלוקת. תנא קמא האלט אז ס'איז גוט, רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז ס'איז נישט גוט. פיין, אמר רבי. וואס? מ'רעדט נישט פון מים, מ'רעדט פון יין יעצט. איז מה איז איז מה בין אמר רבי יצחק בריצה מדזיקה מנין. רבא בריה דרבה אמר קובעין נסכים בבמה איכא בינייהו. אה, ס'איז א גאנץ אנדערע מחלוקת. ס'ווענדט זיך אויב קובעין נסכים בבמה. פארוואס? כנ"ל. דא ווי די גמרא רעדט אויס די גאנצע שמועס. פארוואס? ובפלוגתא דהני תנאי דתניא. במת יחיד אין צריכין נסכים. מען ברענגט נישט קיין נסכים ביי במת יחיד, וחכמים אומרים טעונין נסכים ס'איז יא דא נסכים. והני תנאי וואס איז תלוי די מחלוקת צו א במת יחיד איז דא נסכים, כהני תנאי דתניא כי תבוא וואס איז כי תבוא די מצוה פון נסכים, להטעינו נסכים בבמה גדולה הכתוב מדבר. אתה אומר במה גדולה אינו במה קטנה, כשאומר אל ארץ מושבותיכם אשר נותן לכם, איז וואס מיינט דאס? אשר נותן לכם מיינט פאר גאנץ כלל ישראל הרי בבמה הנוהגת לכולכם הכתוב מדבר דברי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל זאגט אז די פרשה וואס זאגט אז מ'וועט קומען קיין ישראל זאל מען ברענגען נסכים מיינט אז די נסכים פון א קרבן ציבור פון א במה איז במה גדולה, אז ס'איז נאר דא נסכים בבמה גדולה, בבמה קטנה איז נישטא קיין נסכים. מ'וועט באלד זען אין די סיטואל אין א צווייטע מעשה. על כל פנים דא דא רבי ישמעאל האלט כי תבואו אל ארץ אז ס'מיינט אז די תורה זאגט אז ווען מ'גייט קומען קיין ישראל זאל מען ברענגען נסכים מיט א במה גדולה. פיין. רבי עקיבא אומר ניין, כי תבואו להטעינו נסכים בבמה קטנה הכתוב מדבר. אתה אומר לבמה קטנה אינו אלא במה גדולה. כשאומר אל ארץ מושבותיכם הרי בבמה הנוהגת בכל המושבות הכתוב מדבר. זאגט די גמרא כשתמצא לומר אז לדברי רבי ישמעאל לא קובעין נסכים במדבר, לדברי רבי עקיבא קובעין נסכים במדבר. אז וואס? ס'מוז זיין ווען דאס לערנען די פסוקים אז ווייל אויב נישט וואס איז טייטש די ווערטער כי תבואו אל ארץ מושבותיכם? איז אזוי, לויט רבי עקיבא איז, לאמיר אנהייבן פון רבי ישמעאל ס'איז פשוט'ער, לויט רבי ישמעאל זייער פשוט, אין די מדבר האט מען נישט געברענגט קיין נסכים, און וועגן דעם יעצט כי תבואו אל ארץ מושבותיכם זאג איך דיך אז מ'זאל ברענגען אין די במה גדולה נסכים, מה שאין כן לויט רבי עקיבא ברענגט מען שוין אין די במה גדולה נסכים, ווייל אין די מדבר איז שוין דא א במה גדולה, די משכן, און מ'ברענגט שוין דארט נסכים, איז וואס זאגסטו מיך כי תבואו אל ארץ מושבותיכם? על כרחך א במה קטנה, און וואס גייט ארויסקומען אין די מחלוקת? גייט ארויסקומען אויב מען דארף האבן א כלי שרת אדער נישט, ווייל אין א במה קטנה איז דאך נישט דא קיין כלי שרת, מען האט דאך די און דיין בעקיארד דיין פיטשער, און ממילא איז לויט רבי עקיבא וואס האלט אז אין במה קטנה איז דא נסכים, ממילא איז דא נסכים אן א כלי שרת, און ממילא ווען איך גיי יעצט אין מיין backyard און איך גיס אויס וויין, האב איך יעצט געמאכט נסכי יין וואס איז א legitimate כשר'ע נסכי יין בזמן היתר הבמות, און ממילא ביסטו חייב בחוץ ווייל ס'איז א עכטע עבודה, מה שאין כן לויט רבי ישמעאל נישט דא אזא זאך נסכים בבמה קטנה, און די איינציגסטע נסכים וואס איז כשר וואס וואס איז נישט כשר, די איינציגסטע נסכים וואס איז אן עבודה איז נסכים וואס איז נתקדש בכלי שרת, און יעצט כ'האב גענומען דעם כלי שרת און כ'בין ארויסגעגאנגען אינדערויסן פון די עזרה און איך האב עס געגאסן, יעצט האסטו געטון א עבודה. Gorgeous. ר' נחמיה האט געזאגט אז שיורי הדם שהקריבו בחוץ חייב. אז שיורי הדם וואס מ'האט מקריב געווען בחוץ איז חייב. אמר רבי יוחנן, תנא ר' נחמיה כדברי אומר שיריים מעכבין. ס'מוז זיין ר' נחמיה האלט שיריים מעכבין, ווייל אויב נישט וואס האסטו געטון? אונז ווייס מיר, אונז זאגן מיר יעדן טאג אין די משנה אין איזה מקומן, אז אם לא נשא לא יקריב. אז שיורי דם היה שופך, אם לא נשא לא יקריב. יעצט, אליבא ווי אונז האלט מיר אז אם לא נתן לא יקריב, דו טוסט אן עבודה וואס איז נישט מעכב בחוץ, איז נישטא קיין סיבה צו זיין חייב, right? ווייל ס'איז נישט מעכב. איז זאגט די גמרא, זאגט רבי יוחנן, מוז זיין אז רבי נחמיה וואס זאגט אז שיורי הדם איז מחייב, האלט אז ס'איז מעכב. זאגט די גמרא, מיתיבי, רבי נחמיה אומר שיורי הדם שהקריב בחוץ חייב. אמר רבי עקיבא, איך פארשטיי נישט, ווייל שיורי הדם שיורי מצוה, ס'איז נישט מעכב. ווי זאגסטו אז אז מ'איז חייב אויף דעם שיורי מצוה? אמרו לו, אברים ובגדים יוכיחו שאין שיורי מצוה במקרים מחוץ חייב. אברים אונז ווייסן מיר שוין, אונז האלט מיר שוין 110 בלאט אריין אין זבחים, אונז ווייסן מיר אז אז די וואס איז מעכב וואס איז מכפר מתיר א קרבן איז די דם. Right? זריקה. איינמאל מ'האט געמאכט זריקה איז עולה לבעל שם חובה, אלץ איז בסדר גמור. אפילו קיינער האט נישט געגעסן, אפילו ס'איז גארנישט געשען. אפילו ס'איז טמא געווארן די בשר. Right? אזוי אזוי ווייסן מיר יעצט. עס קומט אויס מקריב זיין די אברים ובפדרים איז שיורי מצוה. איז אויב אזוי, אונז ווייסן מיר דאך אלע, דאס איז די לעצטע צען בלאט וואס אונז לערנען, אונז ווייסן אז די עפעס וואס מחייב אויף די אברים אויב איינער איז מעלה, המעלה בחוץ, המעלה בחוץ, המעלה בחוץ איז דאך נישט מעכב בכלל, די גאנצע ענין פון מעלה בחוץ איז נישט מעכב אויב די זריקה איז געווען אינעווענדיג אויף די מזבח, איז יעצט ביסט מעלה די אברים, די בדרים, די אברים ובפדרים, די די יא די אימורים אדער די בשר פון א עולה, אלע זאכן וואס האבן געשמועסט ביז יעצט, איז די אלע זאכן זענען דאך שיורי מצוה, איז אויב אזוי אויב דו ביסט מסכים אז אויף דעם איז דא א כרת, איז אויב אזוי וואס איז אנדערש די שיורי הדם פון א חטאת? אם אמרת ב, זאגט אים רבי עקיבא, ניין וואס דרייסט א קאפ, אם אמרת באברים ובפדרים שם תחילת עבודה. עס איז אן עבודה פאר זיך, אשר קדשנו בקדושתו של אהרן, צו מקריב זיין די אברים בפדרים, זיי זענען א מצוה, ביסט גערעכט ס'איז נישט מעכב די כפרה פון די קרבן, אבער ביסט א מעלה מוריד ס'איז מעכב, מעכב איז נישט די איינציגסטע perimeter וואס ס'דארף זיין, עס איז א מצוה, ס'איז דא א מצוה צו מאכן בפנים, איז אויב אזוי דו האסט געטון די מצוה בחוץ, מה שאין כן, טאמער בשירי דם שאינו תחילת עבודה, ס'איז די שיריים פון א אנדערע עבודה, איז ביסט גערעכט אז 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 די ווארט. meaning וואס רבי עקיבא זאגט אים דא, די ווארט איז נישט צו ס'איז מעכב די כפרה אדער נישט, די ווארט איז צו ס'איז דאס איז א באזונדערע מצוה וואס מ'דארף טון בפנים אדער נישט, און היות שיורי דם איז נישט קיין באזונדערע מצוה, ס'איז שיריים פון א אנדערע מצוה, איז אויב אזוי זאל מען נישט זיין חייב. זאגט די גמרא, וואס שטייט דא? דא איז דא א dialogue צווישן רבי נחמיה און רבי עקיבא, און די נושא דא איז נישט, רבי נחמיה זאגט נישט, ווען רבי עקיבא שרייט אים אן אז ס'איז שיורי מצוה, וואלט אים רבי נחמיה געדארפט צוריק זאגן, אויב רבי יוחנן איז גערעכט, איך האלט אז ס'איז נישט שיורי מצוה, איך האלט ס'איז מעכב. אם איז ער ליימע ליי, הנן המה מעכבה. רבי יוחנן זאגט אויף דעם, רבי נחמיה זאגט אז שיורי הדם איז מחייב, קומט אויס האלט שיריים מעכבים. איז פארוואס זאגט עס רבי נחמיה? רבי נחמיה האט א conversation מיט רבי עקיבא. רבי עקיבא שרייט אים אן אז ס'איז שיורי מצוה. וואס זאגט אים רבי נחמיה צוריק? שיורי מצוה איז מען אויך חייב. ניין, דאס איז נישט די ווארט, ס'איז נישט שיורי מצוה. רבי נחמיה האלט ס'איז נישט שיורי מצוה, ס'איז די מצוה אליין. איז אויב אזוי איז רבי יוחנן wrong, תיובתא. זאגט די גמרא אבער, והשתא דאמר רב אדא בר אהבה, מחלוקת בשיריים הפנימיים. אז בשיריים הפנימיים, די שיריים פון א עולה, פון פון די חטאת הפנימי, פון יום כיפור, דארט קען זיין ס'איז א מצוה, דאס איז די מחלוקת, אבל בשיריים החיצונים דברי הכל לא מעכב. איז אויב אזוי כי קאמר ר' נחמיה בשיריים הפנימיים, כי תנאי בשיריים החיצונים, זאגט די גמרא כ'האב זייער א beautiful תירוץ אויב אזוי. פשט איז אזוי, לעולם ר' נחמיה אין אונזער משנה רעדט פון די שיריים פון יום כיפור, אין די שיריים פון יום כיפור איז דא סאך מער א צד צו זאגן אז ס'זאל מעכב זיין. און ממילא ר' נחמיה אין די משנה רעדט פון יום כיפור ווי ס'איז מעכב, און ר' די שמועס פון רבי עקיבא און ר' נחמיה איז פון די שיריים פון א חוץ. זאגט די גמרא אויב אזוי איז עס broken telephone. ווייל וואס שטייט דא? שטייט אז רבי עקיבא approach ט ר' נחמיה און ער זאגט איך האב געהערט זאגן אויף דיך אז דו האלטסט אז אז איינער וואס איז וואס גיסט שופך די שיריים בחוץ איז חייב. און דאס איז נישט אמת, ס'איז שיורי מצוה. איז וואס זאגט אים רבי נחמיה צוריק? אברים בפדרים. וואלט נחמיה צוריק געזאגט ניין ניין האסט נישט גוט געהערט. איך רעד נישט פון פון א חטאת החיצוני, איך רעד פון א חטאת הפנימי ווייל איך האלט ס'טאקע מעכב. זאגט די גמרא, איך פארשטיי, דו האסט גארנישט געהאלפן. זאגט די גמרא, מען דארף דא גורס זיין אנדערש, לאמיר זאגן ווי ס'שטייט אין די זייט, פרעגט די גמרא אי הכי נימא ליה כי אמר אנא בפנימיים, וואלט ר' נחמיה געדארפט צוריק ענטפערן ווען ווען רבי עקיבא קומט אים אנשרייען און זאגן אז ס'איז שיורי מצוה, וואלט ער אים געדארפט זאגן ניין איך רעד נישט פון א חטאת חוץ, איך רעד פון א חטאת הפנימי און איך האלט אז דארט איז עס ממש ס'איז מעכב. זאגט די גמרא, אלא מוז מען זאגן לדברי רבי עקיבא קאמר, אז לדברי דרבי עקיבא קאמר, קען פארענטפערן אזוי. לעולם אזוי ווי מ'האט געזאגט ביז יעצט אז ר' נחמיה טאקע זאגט נאר ר' נחמיה זאגט נאר זיין הלכה ביי חטאת הפנימי און ביי חטאת הפנימי האלט ער טאקע אזוי ווייל ער האלט ס'איז מעכב. יעצט רבי עקיבא קומט אים אנשרייען און ס'איז טאקע דא א שטיקל broken telephone ווייל רבי עקיבא מיינט ער רעדט פון א חטאת החיצון און ר' נחמיה רעדט רעדט נישט פון א חטאת החיצון. איז אויב אזוי פארוואס ענטפערט ער אים אזוי צוריק? ווייל ער זאגט לדבריו. אין אנדערע ווערטער, ער זאגט פאר רבי עקיבא, די טענה איז נישט קיין טענה. דו קומסט צו מיך זאגן אלס שיורי מצוה, איך וועל דיך ברענגען איינמאל בדרום איז ער אויך שיורי מצוה. און רבי עקיבא זאגט אים ניין, דו ביסט wrong. אבער על כל פנים, די אמת איז אז רבי נחמיה האלט אז ס'איז טאקע מעכב ווייל ער רעדט פון א חטאת הפנימי, און רבי עקיבא'ס dialogue מיט אים איז וועגן א חטאת החיצון, נאר די סיבה וואס רבי נחמיה האלט אן די dialogue איז ווייל ער טענה'ט אז רבי עקיבא אפילו לשיטתו איז wrong. אבער לעולם איז דאס. פיין, האט מען זיך מקדם געווען. ושלום.